Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamene tonsenso tikudziwa kuti mawa lino kukhala makamaka mtibu, kukhala makamaka zinthu zosiyanasiyana panopa pa Malawi, kuphatikiza voti yomwe imachitika kamodzi pa 5 years. So ifenso tingopezerapo mwayi okumema nonse Malawi kuti tiyeni tikavote makamaka mwa mzeru. Tonse tikudziwa 5 years imene yayendera, mwina ena amasangalala, mwinanso ena amalira. So amene amasangalala akavoteranso mmene amasangalalira, amene amalira akavoteranso mmene amalirira. Koma after all, tingonenapo kuti tiyeni tikavote mwa mzeru. So apanso tabwera ndi lipoti lina lomwe tikuonanso kuti MEC makamaka yafinyidwa pakhosi, kapena kuti MEC ikulozedwanso zala ndi anthu 60 amene makamaka amachitako mgwirizano ndi MEC pa zinthu ziwiri zitatu. Ndipo ndiwerenga lipoti lomwe likufotokoza bwino za nkhani imeneyi yomwe tikuona kuti MEC ikukhala ngati yafinyidwa pakhosi. Tatiyeni, lipoti limene likupezekera pa Times 360 Malawi. Tatiyeni ndiwerenge mumveke bwino. Akuti anthu ena okwana 60 omwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC linawayika pa mndandanda odikirira akuti alembedwe ntchito yoyendetsa chisankho cha mboma la Dedza akufuna kuti bungweli liwabwezere ndalama zomwe awononga pomwe adikira masiku 4 osalembedwa ntchito. Anthuwa, omwe awuzidwa lero kuti salembedwanso ntchito, ati bungwe la MEC linawayitana Lachitatu sabata yatha kuti azalandire maphunziro oyendetsa chisankho omwe anachitika Lachinayi. Anthu omwe sanafune tiwatchule mayina ati atachita maphunzirowa, akuluakulu a MEC anawawuza kuti akabwerese katundu wawo Lachisanu kuti awatumize malo oti akagwirire ntchito. Koma iwo ati chibwerereni Lachisanu zakhala zikuvuta kuti awatumize kumalo ogwirira ntchito kufikira tsiku la lero. Awuzidwa kuti atha kubwerera m'makwawo. "Ifeyo ndiodandaula ndi momwe zinthu zakhalira chifukwa okha anatiyitana kuti tibwere, koma masiku onsewa akhala akungotisunga pomwe takhala tikugwiritsa ntchito ndalama yathu kupezera pogona, mayendedwe komanso chakudya. Ndiye timafuna kuti atibwezere ndalama yomwe taononga," mmodzi mwa iwo anafotokoza motero. Lamya za omwe amalankhula m'malo mwa bungwe la MEC zinali zozimaso. Tikuona nkhani ndimeneyo. Tonse timadziwa kuti amatenga makamaka anthu amadera osiyanasiyana, kuwawuzako kuti makamaka kuwaphunzitsa upangiri wa momwe zimakhalira zisankho, amene wanso azikhala akupita m'madera osiyanasiyana kukathandizira zisankho. Tikuona kuti akuti training adachita bwinobwino, awawuza kuti afikenso tsiku lakuti pamalo amene amayenera makamaka azatumiza m'madera osiyanasiyana kuti ino mukapangira ku Blantyre, ino mukapangira kuti kenako angodabwa dziya akuti lamya ya omwe amayankhulira m'malo mabungwe la MEC zinali zozima. Kenako anyamata ndi azibambo komanso makolo osiyanasiyana adauzidwa akuti basi, bwererani ku nyumba. Sitikudziwa kuti pamenepo idali kuti contract yavuta, game yatempwana, ndi mmene zidalili. Adawauza kuti basi, abwerere ku nyumba. So anthuwa akuti ayi, ifeyo timasaka tokha makamaka malo ogona ndi kulipira chakudya, tizigulira tokha, china chilichonse chokhuza ndalama pa ground timapanga tokha. So ife chomwe tikufuna chabwino, atinamiza ka zavuta pati zikhale, koma chomwe tikufuna ife angotibwezera ndalama zomwe timagwirizira ntchitozo basi. Tunde tikuona kuti MEC yafinyidwa pakhosi moteromo. Koma timanena kuti tipoti mukayambira pamodzi pano, pomalizira ndi pamodzi pomwe pano. Sitikudziwa kuti zimenezi zitha motani. Anthu 60 akudandaulira bungwe la MEC kuti angowabwezerako ka something akamene adagwiritsa ntchito masiku amene amawabweresa kuti bwerani, khalani pomwepa, bwerani, bwerani. Angowabwezera ndalama imeneyo. So ndikutenga makomenti ationeponso kuti anthu makamaka 60 akukomenta kuti chani. Anthu 60 amene adali nawo pamalo pamenepa, amene akufinya nawo khosi la MEC, akuti chani? Tatiye tione makomenti. Uyu makamaka ndi JP akuti, "I blame Chakwera for all this." Chabwino, chabwino. Uyu ndi Wise Man akuti chinyengo chayambika, a MEC akuti akupanga zofuna kuyesa mitima ya Malawi. Chabwino, chabwino, chabwino. Uyu ndi Ibrahim akuti zidakwa zinzanga, mukamakavota, remember how we used to buy Malawi Gin at 25, ma cider, akuti ma cider 6 pack 5000, Amarula 10,000. Uyu ndi chidakwa akufotokoza mitengo ya mowa, akuzuza zidakwa zinzake. Akuti Malawi Gin adali 25, panopa Malawi Gin ndi 8000. Chabwino, zidakwa zakumana. Brighton akuti mwalowa zigoba mukatero, some people have replaced them. Chabwino, akuti mwalowa zigoba, malo amene ayikewo apangamo replace ndi azinzawo, abale ndi alongo. Comment from Brighton. Uyu ndi Superior akuti ma HSA ndi ajaso mudangowazunza chonchija ndi dzuwa. Ma HSA tonse tidaonadi kuti padali china mtindi, chikhamu cha anthu kusaka ntchito ndi kungowakhazika pa dzuwa, chaphindu chenicheni osaonekanso. Uyu ndi Miriam akuti komatu a MEC sakuchita bwino, apereke ndalamazo basi. Chabwino, akuti angwabwezera anthu ndalama zomwe awonongazo, zinazo chabwino zakanika. Fatima akuti akufuna kubera galu amenewa. Chabwino. Rashi akuti ee, mwapwetekanatu. Chabwino, mwaphana. Nkhani yavutapa ndi ya MEC, makamaka anthu okwana 60 akuti akufuna makamaka abwezeredwe ndalama zomwe akhala akugwiritsa ntchito kukamba kokuti akanika kuwalemba ntchito yokuti akakhale makamaka owunikiranso nawo zisankho, kuyendesa nawo limodzi atamaliza training, koma zangoti ziya, osawatenganso, awauza kuti abwerere ku nyumba. Koma chikuwapweteka ndichokuti ndalama zimene amagwirisira ntchito kulipirira malo ogona, kudya, ma transport, chanchani, ndi zomwe zikuwapweteka. Akufinya khosi la MEC kuti angowabwezera ndalama zimenezozo basi. Kuti in comment yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi? Ndipo ndimanenanso kuti mukafika mapeto osabewala paka like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano simakuphonyeni. Ndikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.